Пулӑ тытма Шупашкара ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Раҫҫейри чи ҫаврӑнӑҫуллӑ та пултаруллӑ пулӑ тытакансем Чӑваш Ен тӗп хулинче ӑмӑртрӗҫ. 3 куна яхӑн вӗсем Атӑл хӗрринче вӑлтапа ларчӗҫ. Эпир ҫитнӗ ҫӗре пулӑҫӑсем вырнаҫса ларма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ, вӑлтисене шыва ярса питӗ тимлӗн сӑнаса ларатчӗҫ. Пулӑ тытас енӗпе Раҫҫей кубокне 200 ытла спортсмен килсе ҫитнӗ. Ирӗк ыйтмасӑр вӗсен вырӑнтан тӑма та, пӗр-пӗринпе калаҫма та юрамасть. Кашни пулӑҫа тӳресем тимлӗн сӑнарӗҫ, нихӑшне те куҫран вӗҫертмерӗҫ. Водоем очень хороший. Кунти шыв-шур питӗ лайӑх. Шыв усрамӗнче гидрорежим улшӑнса тӑни ҫеҫ мар кӗтменлӗхсем кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та пулӑ е ҫыран хӗррине, е чылай аякра. Ку пӗр енчен кӑсӑклӑ та. Тӗрӗссипе каласан, кун пек Раҫҫей шайӗнче ӑмӑртусем ирттермелли вырӑнсем питӗ сахал. Шупашкарта вара питӗ меллӗ, хуларан инҫе мар. Ҫынсем те чылайӑн ҫӳреме пултараҫҫӗ. Халиччен пулӑ тытас енӗпе пирӗн республикӑра кун пек шайри ӑмӑрту иртмен. Кунта ҫӗршыв тӗнче спорт мастерӗсем те килсе ҫитнӗ. Ӑстасем пуҫтарӑннӑ пулин те пулӑ вӑлтана ҫакланма васкамарӗ. Павел Горелов Мускав тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Ӑмӑртусене яланах тулли кӑмӑлпа хутшӑнать. Пӗр-пӗринпе курса калаҫни паха, уйрӑмах ҫӗнӗ пӗлмен вырӑнта ларма килӗшет тет вӑл. Куҫ умӗнчех вӑл темиҫе пулӑ тытрӗ. Вӑрттӑнлӑхне вара темле ыйтсан та уҫасшӑн пулмарӗ. Фестиваль вӗҫленсен вара мӗнпур пулла шыва ячӗҫ.